Günaydın. Bugün cumartesi. Saat 10:30 geçiyor. Biz geç kaldık. Her zamanki gibi. Her zaman çok erken gidemiyoruz sanki de. Dün akşam Sami'nin ablası, dün gündüz daha doğrusu, Alanya'dan sürpriz yaptı. İzmit'e geldi. Sami'nin bir tek ablası burada İzmit'te yaşıyor. Diğer herkes, ailesi Alanya'dalar. Oradan ablası geldi, işte dediğim gibi sürpriz yaptı bize. Ama bu akşam saat 10 gibi uçağı sanırım. 10 değil mi? Evet. 10'da onu uğurlayacağız. Dün çekemedim, böyle bir yoğunlukla, şaşkınlıkla geçtiği için. Akşam da ablasına gittik. Oradan geç saatte geldik. Bu şekilde şimdi işe gidiyoruz. Size de çekimler yapacağım. Ablaları da gelir herhalde bugün, değil mi? Yine tekrar dükkana da gelirler. Onlarla birlikte de çekimler yaparım. Herkese hayırlı günler. Biz dükkana geldik. Size şimdi vitrinimde göstereceğim ama daha dağınığız. Bakın, daha yerleşmesi gereken ürünler var. Bu çıkan kargolarımızın fişleri. Kahvemi aldım burada. Şöyle vitrini göstereyim. Ha, şu mankeni böyle düz çevirebiliriz, sen bir yamulmuş. Evet. Şu yeni gelenlerde şu kar taneleri de var, şu ikisi. Bileklik var, kalın nazar boncuğu, şu bileklik yeni geldi. Bunlar altın rengi ama tabii videoda böyle bu kadar net renkleri belli olmuyor. Böyle kabaklarım da burada. Ama içerisi daha tam bitmedi tabii. Karmaşık. Şimdi buraya yapmak için tül almaya gideceğim. O duvarı da böyle büzgülü büzgülü tüllerle süsleyeceğim. Kazağımı göstereyim size. Çok severek aldım. Serdal abi her zamanki gibi beni kızdırmaya çalışıyor. Bugünkü kombinimi de böyle göstereyim size. Şimdi kahvemizi içelim, ondan sonra siparişlere başlayacağız. Bu arada şunu göstereyim. Kuzenim diş hekimi, bahsetmiştim. Diş Hekimleri Derneği'nin logosuymuş onların. Oradaki beyefendiler için bu bileklikleri yaptırıyorlar. Bu bitmiş hali, bir tane numune yaptık şimdi görmeleri için. Böyle yine tamam, el yapımı oldu. Gümüş. Güzel oldu erkek için. Güzel deri. Hoş bir bileklik oldu. Ayça'cığım geldi şimdi. Arkadaş hikaye paylaşmış. Kahve içmeye gelen var mı diye, o yüzden geldim. Evet tatlı kışım. Dişçiden çıktım. Ne vardı dişinde? Tellerimi değiştirdim. Kırılmıştı tellerim. İç taraftaki. Onları yaptırdım. Halasıyla babasıyla gelmiş. Şimdi babama yemek ısmarladım. İşte. Yarın da Eskişehir'e. Ay gidiyor bizim minnoşumuz. 3 hafta sonra gene gelecek. Hadi güle güle. Hadi bay bay. Hayırlı. Hadi sağ ol. Sabah da el salla ya. YouTube alemi yakışıklı görsün. YouTube alemi yakışıklı görsün. El salla. Çok sevdiğim eski baldızım de. Tamam, çok sevdim ben. Sami'nin de siparişi var. Sami, bir gösterebilir misin ne yapacağını? Yakut taşından bir alabilir miyim? Olacak. Bakın şöyle hiç işlenmemiş yakut taşı bu. Simli gibi görünüyor ekranda.
Bu arkası, bu önü. Bu önünü kullanacaksın değil mi? Evet. Nasıl bir kolye olacak? Büyük bir kolyeci olacak. Tamam. Bundan bir tane dükkana da istiyorum aslında ben. Böyle yakutlu büyük bir kolye. Yaparız. Kaça yaparsınız? Bana kaça olur? Taşıyalım. İşte 600-700 liraya bulur. Oo, burası çok pahalı dostlar, gelmeyin. El işi ama. El işi, evet. İkincisi yok. Şimdi başlayalım, size de göstereceğim. Şimdi bu paralardan da başka bir set yapacakmış. Bunu vitrine yapacaksın değil mi Sami? Evet. İşleri bitirince. İşleri bitirince bakın bunlar. Eski paralar mı bunlar Sami? Yoksa... Bunların hepsi eski para. Başladı ama iş gelince yarım bıraktı. Ha, ne işi geldi? Kolyeyi yapıyorum işte. Ha o. Bunlar bir çift küpe, yüzük ve kolye olacak. Bir çift küpe, yüzük ve kolye. Evet. Bence küpe yapma bundan ya. Hepsini kolyede ve yüzükte topla. Takım yapmak Altın sarısı mı olacak? Evet. Ay ama paralar çok güzel gerçekten. Altın sarısı olacak dedin değil mi? Gümüşü çekti Sami o kolye yapmak için. Şurada da bir parça gümüş var, ezilmiş. Seçilcim gelmiş. Geldiği gibi hemen bende kusur buldu. Dedi ki o ruj olur mu hiç dedi. Güzel tatlı pembe sür dedi. Evet. Şimdi bana tatlı pembe bir ruj bulacak. Bakıyoruz. Çok koyu. Mesela. Bir karışma. Bak benim sinirlerimi bozma. Bak buraya cumartesi çalışmaya geldik. Bak ne kadar hanımefendi görünüyorsun kamerada. Evet. Bence öyle Şeytan- görünmeye devam et. Aslında içindeki şeytan yumurtasını çıkar mı? Normal kalıcı olmasa olur mu? Olmaz, değil o. Olur ama olsa aslında var ya ne güzel olur. Tamam hadi öyle olsun. Ya biraz böyle hareket kalsın. Aslında böyle tam onun pembesinden arıyorum ama. Var aslında da ben şimdi arıyorum ya aradığım için bulamam. Bak böyle bir pembe süreceğim onu. Anladın mı? Bu güzel. Deneyelim mi? Verilmesi bedava. Nasıl göstereyim şöyle. Görünüyor muyum? Evet. Şimdi kahve içeceğiz. Ruj ne olacak? Bir daha tekrarlarsın bedava sürmek çünkü. Evet. Bak böyle işte. Gitmiş bana mat, donuk, babaanne rengi gibi renk sürmüş. Bu kadar pembe. Ay bu 7,5 lira mı? Evet. Ben alayım bundan. Aferin. Bedava. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu. Bugün yine çok güzeliz. Kazağımı çok sevdim. Evet yine kahretsin. 40 yaş sendromu arkadaşlar. Böyle Ay hiç de değil ne münasebet canım Allah. Evet. 40 yaşındaki olan böyle giyinir mi hiç? Giyinir Yani. çünkü sendroma giriyoruz. Ha, hiç Yaşlandık eyvah yaşlandık. Ben gençliğimde daha da şey giyiniyordum hayatım. Tamam Bakma. gençken işte şimdi yaşlandık. Hayır. Gene o modu korumaya çalışıyoruz. Maşallah. 41 kere maşallah. Vallahi kilo aldığım için de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle gıdılar artık yaşlandık diye bence. Neyse ben gidiyorum. Bu kiloya girdi. Ben gidiyorum. Benim şimdi şeytanlar soldan geliyor. Hadi kahve yapayım mı? Evet. Tamam kahve yapıyorum şimdi seçelim. Gerçekten beğendim. Güzel oldu. 7,5 lira markası ne bunun? Pastel. Çok iyi. Gerçekten indirimde ama. Sami kahve içer misin? Nasıl? Ay çok güzel. Size de göstereyim. Şimdi çerçevesi öyle yapacaksın. Sonra biraz öncekini göstersene gösterdiğini. Şöyle zinciri dolayım diyor. Ay gerçekten çok güzel oluyor. Böyle bir şeyler düşünüyorum ama dur bakayım. Bana bıraktı çünkü. Tamam. Al sana duble. Bugün artık bir daha istemezsin belki. Bak ağzına kadar doldurdum. İsterim. Çünkü o rujun senin silinecek biliyorsun. Ben alacağım rujdan. Al. Ben de gider arkada makineyi biliyorum. Suyu da biliyorum. Koyar kahvemi kendim yaparım. Tamam bir tane de bana yaparsın o zaman. Ben yapacağım. Makine yapacağım. Hadi afiyet olsun. Versin. Eline sağlık. Makinenin eline sağlık. Uyuz.
Yemin ediyorum seni ifşa ederim bak. Beni mi? Selçuk Gümüş'ün sahibi. Aranıyor zaten mantı. Şimdi ruju aldım. Merak edenler için de şöyle göstereyim. Pastelin 509. Lili diye yazıyor. Şöyle rengini de göstereyim. Burada olduğundan birazcık daha koyu görünüyor. Odakladı. Shutterstock Music. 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 Seçil takma tırnak takıyor. Şimdi parmağını uyanlara mı bakıyorsun? Çok güzel takma tırnak ama çıkardığınızda böyle tırnağın üzerini törpülemek gerekiyor. Ha, kendinden yapışkanlı mı bunlar? Ha, arkalarında yapışkan var. Şöyle markasını da göstereyim. Benim fırçalarım var bu marka. Bu çok güzel. 27.500'müş. Ben bugünlerde hiç tırnaklarıma bakamıyorum. Dükkan yoğun, evde koşturmaca.
Şimdi bir eli bitti. Şöyle aşağı doğru tut Seçil. Ha. Çok güzel. Toz pembe. Uçları frençli. Tabii onun işi gereği böyle her gün daha bakımlı olması gerekiyor. Kozmetik olduğu için. Şimdi bunu bu tırnağa taktığında bugün kaç tane kim bilir bu tırnaktan verecek. Hemen arkasında bakın şöyle jelatini var. Şöyle bunu söküyorsunuz o kağıdı, yapışkanı çıkıyor. Böyle de şöyle. Hemen de yapışıyor. Evet, çok sıkı sağlam yapışıyor diyor. Zor tepiştiriyorum diyor. Pratik yani. Çok kolay. Kullanışlı. Evet, güzel oluyor Sami ama böyle ortaya mı koyacaksın? Yukarı mı şöyle? Yukarı düşünüyorum. Şöyle çevirebilir miyim? Tabii bu taşın üzerine böyle bu kenarı mıhlanacak değil mi Sami? Şöyle. Taşı çok güzel gerçekten. Şöyle biraz ekranı karartayım, daha net görünecek sanki. Alt zemini dövme yapıyor. Üzerine taş konacak. Ha, kamerayı göstersene. Belli olmuyor. Şöyle yaparsan belli olacak bak o da. Bak, çok güzel oldu. Şimdi ben de bir şey takayım diyorum, böyle kolye mi? Küpe mi? Ama küpe. Sana bir küpe takayım. Daha iyi olacak. Spor bir şey, spor. Evet. Spor da böyle. Seçik nasıl? Burada da pembeler var. Evet. Bunu takmaya karar verdik. Yüzük. Evet. Bence Yakut taşından. Kenarları ince. Bu da el yapımı. Evet, bu tam oldu. Kesinlikle bu. Başka hiçbir şeye gerek yok. En küçük bir pembe. Şey oluyor ya. Ama bunun aynı yakut taşından küpe tam tonu tutturamayabilir mi içindekiler? Dağınık her reyonda var. Yok yok, sadece yüzük olsun. Evet, güzel oldu. Sami'nin boğazları ağrıyor diye dükkanda çay demliyorum ona. Şöyle mandalina kuruları attım. Şöyle mandalina kurularından attım. Ada çayı koydum. Limon keseceğim. Bir de bal getirdim. Bir de taze zencefil alacağım şimdi Ünsallardan. Onu koyacağım içine. Burada küçük tüpümüz var. Onu da kaynatacağım. İçecek. Grip gibi olacakmış. Boğazları ağrıyor. Şimdi Ünsallara geldim. Bizim hemen yan tarafımızda bir kuru yemişçi var. Oradan şöyle bir taze zencefil alacağım. Çaya koyacağım. Oldu mu sağ? Biraz sağ. Biraz kalın soydum ama bu bıçak çok iyi kesiyor dükkanda. Şimdi bunu yıkayayım diye geleyim.
Yalnız hepsi çok olacak. Çok fazla aromalı olacak. Sami de bunu sanırım o zaman içmeyecek. Yarısını koyayım. Yarısını streç filme sarayım. Evde onu yine kullanırım. Bu şekilde hazır çayımız. İçine mandalina kurusu, dediğim gibi ada çayı, limon, zencefil. Bir de pişince bal koyacağım. İnşallah iyidir. Çayı da koydum. Böyle Sami'nin ilaçları bazıları ısınması gerekiyor. Gümüş yaparken kullandığı ilaçların, kimyasalların. O yüzden burada bir piknik tüpü var onun. Onda ısıtıyorum çayı, pişiriyorum. Onu da koydum. Biraz da altını kısayım, o kaynasın. Şimdi alt tabakasını bombe yaptı. Sen şunu gösterebilir miyim? Verir misin? Elim. Şöyle bu taş konacak. Bunu bu şekilde dövme yaptı ve böyle bombeli. Şöyle bakın. Tamamdır. Çayım oldu. Bakar mısınız rengi? Sapsarı limonata gibi oldular. Şimdi içine bir de bal koyacağım. Sami'ye inşallah şifa olacak. Sami'nin ablaları. O öyle seviyor zaten. O öyle seviyor. Ay ısıtırıyor elini bir de. Ay Hilmi abla yapma. Çok güzel ya. Kaç yaşında yani? Ben daha büyük diye düşünüyorum. Çok tatlı. Kazağımızda var. Anneannesi ördü. Anneannesi ördü diyor. En sevdiği şey zaten. Çok güzel. En sevdiği şey. Şimdi Sami'nin ablalarını yolcu ettik. Saat 10'daymış ablasının uçağı. O turizm işiyle uğraşıyor. İstanbul'a bir tur için gelmiş. O yüzden İzmit'te de bizi görmek istemiş yakın olduğu için. Şimdi tekrar Alanya'ya dönüyor. Birkaç gün sonra tekrar İstanbul turu varmış. Akın abi. Yan komşum Akın abi. Bütün gün benimle uğraşıyor. Sonra birkaç gün sonra tekrar İstanbul turu varmış. Belki yine uğrar bilmiyorum. Onu yolcu ettik. Şimdi siparişlerimize devam ediyoruz. Bu arada o yakutlu kolyeyi de göstereyim size. Biraz daha ilerledi. Araya biraz siparişler girdi ama tamir falan girdi. Evet bu şekilde böyle şöyle yuvası yapıldı. Şu taş şöyle içine konacak. Daha ama işlemleri var tabii. Yamuklu koydum. Neyse şimdi bittiğinde de göreceksiniz. Seçil'le böyle polarlar aldık kendimize. Sonra bugün bir daha gitti o. Telefon etti, pembesi de çok güzel, sana da alayım mı diye. Al dedim, bir de pembesini aldık. 35 lira. Sudan ucuz. Evet, sudan ucuz. Ve sıcacık tutuyor. Evet çok sıcak tutuyor. Kesinlikle. Şimdi yaptığımız kolye bitti, onu göstereceğim size. Kolyemiz de bitti. Gerçekten çok güzel oldu ama. Çok ağır, çok orijinal bir kolye oldu. Şimdi ortasındaki taş hiç işlem görmemiş. Yakut taşı. Alttakiler kum inci. Şimdi bu yukarısı daha dizilmedi. Şu kum inciden 3 dizi buna çıkartacağız. Sami de hasta, öksürüyor sürekli. Şöyle 3 sıra buna dizilecek. Sadece dizimi kaldı. O da pazartesi artık nasipse. Şöyle uçlarından bunlar sarkıyor. Yine gümüş. Tamamı el yapımı. Gerçekten çok çok beğendim Sami. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Dükkanı kapatıyoruz. Saat 7.30 geçti mi Sami? Nasıl? 8'e çeyrek var. Biz dükkanı kapatıyoruz artık.
Annen nerede? Tamam, gittiğimi söylersin. İyi akşamlar. Buraya da bir dükkandı burası. İkiye böldüler. Bir tarafı elmas, bir tarafı altın üzerine açılacakmış. Daha tadilattan. Yakaladı beni yine. İyi akşamlar, iyi tatiller. Şimdi kumsal bir kitap istedim. Fareler ve İnsan adında bir kitap. Onu almaya gidiyoruz. Ondan sonra otoparka doğru yürüyeceğiz. Burası da Sanat Sokağı diye geçiyor. Böyle bu kabinler 3 günlük herkese böyle kermeslere, ev de el işi yapan bayanlara böyle kiralık veriliyor belediye tarafından. Herkes işte yılda 3 gün kiralayıp elde yaptığı ürünleri burada satabiliyor bu kabinlerde. Böyle 3, 4, 5 tane var. Üçüncü kitap evini geziyoruz. Hiçbirinde kalmamış o kitap. O kitabı da okuyup özetinle bir öğretmeni bir şey yapacakmış. Sınav. Bulmamız lazım. Şimdi bakalım, inşallah burada vardır. Çok şükür bu kitap evinde varmış. Şimdi depolarından getiriyorlar. Size bir duvar yazısı göstereyim. Yazan çok iyi yazmış. Ellerine sağlık.